Baen ma gondang somba, pasahat ma dohot gondang liat-liat i. Baen ma, Amang. Baen ma gondang somba, laos pasahat tu gondang siliat-liat i. Asa mangaliat. Hombar balok hami. Hombar balok Lumban Lobu Sidugul on. Rap ma dohot boru na uli jala boru na burju di hami di Raja Sitorus. I ma na dapdap na adong di Sibisau. Jadi di hamu hombar balok nami, mauliate ma nunga dipaloas Tuhan i hita marhombar balok, jala marsijagajagaan do hita di parhombar balok on i. Mauliate ma di hamu. Tarlumobi songon i ma nang di hamu boru haholongan nami, boru na uli na burju na dapdap na adong di tano Sibisau on. Sada perjuangan do hita na jolo i. Boha memperjuangkan perjuanganta asa boi tulus angka tulangmuna Sitorus on mulak tu tano Sidugul on. I pe di hamu boru nami, boru na burju na dapdap. Di hamu amang boru nami, naung sude ma hamu huulosi hami. Molo tung sada pe hasahatanna di hamu amang boru, las ma rohamu, di ulos na hupasahat hami sian tulangmuna Sitorus, parsibona Indonesia Raya ate. Songon i ma nang di hamu hombar balok nami, raja do hamu di hami, sangap do hamu songon hombar balok, ai harajaonmuna do harajaon nami, harajaon na marsintuhu na naeng taulahon. Raja nami hombar balok, batu ni panggabei ma hupasahat hami tu hamu. Jangkon hamu ma asa boi hupasahat hami. Amang pande nami, ala pasahaton nami ma ulos tu boru nami, boru na dapdap na burju on, boru ni Raja Sitorus, i ma boru haholongan nasida di tano Sibisau on. Songon i ma dohot batu ni panggabei pasahaton nami tu hombar balok nami na adong di Sidugul Sibisau on. Baen gos sipasahat ulos i, laos pasahat batu ni panggabei. Sampe, sampe. Jongjong ma, maju ma. Sampehon hamu ma. Sambil berjalan acara ini untuk door prize sepeda, kami minta bantuan dari Abanganda Poltak Sitorus. Poltak Sitorus untuk mencabut nomor. Cabut nomor untuk undian. Kami minta kepada Abanganda Poltak Sitorus. Mana dia, mana? Untuk undian sepeda. Ini di sini, di pentas, di pentas. Cabut nomor 1 untuk sepeda. Silakan dibacakan. Undian sepeda, harap nomor masing-masing. Lihat buku acara masing-masing. Nomor untuk pertama perdana sepeda. Silakan dibuka. Nomor berapa? Nomor. Sepeda untuk perdana dari lima sepeda. Sahali mandok ma hita tolu hali. Horas, horas, horas. 0652. Ya, untuk hadiah sepeda. 0652. Jadi sepakat ma jo hita ate. Asa marganti jo suasana. Kami undang ito kami, Rita Butarbutar.